Wale. So called the Alner ke short one gat ke ye cousin go arero. And the more Nuer Charles Kam che ben ke ye ke Monday lesson mila lat kon ni chang. Chana tiak ke talk ke lesson me ke quarter me. Chana dop ke jen joga me ke ne joga dong bi beno. La joga wal dog den pe talk. Bana talk ko gan Israel. Langa ye hen o de yen lo jok ke de yen lesson de yen wo nyok study go anyo. Take a go along the jalat con re lesson can man while I take on the lesson and where audian. Me right go long energy. You know go upon you do. Forgive me. Long energy you know go upon you do. So memory text then Jamila Quen Corner one take Uzgan Israel. Choke Janang dog wing one. Uzgan Israel choke Janang dog wing 1 verse 6 and verse 7. Jan Guadan te memory text dan tetin. Bear with me. Chapter 34, verse 6 and 7. Chalarne. Kashueret kanya Moses, Kokoge he, Kunyal, a kud me coach lodge, Kagwa lodge, me guandila, me chinnog de, mintil peck, Kanechiang, Tong Nike heroine. News a nook de, min chiro wine, native badori. Ta ke palika, ke jek, kanadwer, a money nyon. Kajen poinde, cheramin cherami dunde, lat dure ni chang pal etek. Kayode dwer gwan ni gan wi gan ken, amani gan ken. Wenika kat indiog dien kana ngwan dien. Jana memory text no more. Channeling on a palna. Jen could midget young a kailoi and Paul Dwere Guadin, Chakabinyamdu, Kalasan well Reudian Cassava school. Tina Niji Guadin, Kayudumin Guan, Ubane look ray lesson Ganame, Guadin Metega the Kanchup, Commande lesson La Lanaya, and Obigard could be away Yudumin talk Guadin, Kago Bane look a talk the Aden Chigar, Ray Bogame Guadin. Lang na iniji no tenekela ko bosco rei tu kado pata dia las nyam do go we should do kichol kado mala kwara. Amen. Go commande lesson raja ko that I may know you ko de jukulangach. Monday lesson raja ko de jukulangach bana kwinan je ko gan Israel choke janang dok we dok bus walra work bus 17 mungur ko na bana tina rodan go me go we Moses che gor en go ko nyal be ngash ti de kon tina rodan en go ne kam ne jarar ka Egypt gwada wa chol dor gun tude ne ka ne Jethro me wa chol gwada yene de tin me raja ba rai ka je kel ga pero me jala be ben jala ka kel ka na God Israel da dor ka jen gwada bar ma kan lu Moses kan ko ngash kami chen jen no ngaji mis gor Moses jamo ko kunyal mi kuje Ejen question de kon tina rodan no more. So a chunken lesson ken jalo ya go dian wor bi Bible be wo dian go ko de kon te ngash minindi ko ka ngai ka de kon go longo e ngai shet ka mala ngai jiran go I jat ka ran ki ngai me pegnika jen go kon de kon ngai ko Moses Kera ramichi jal kel gana ko nyal ka gwa mbar gwa da wa chola tin chete dia la ja ban pin chaga de ban pin me ken ko nga ja gwa no anje na mogoro dong de kon tin ro da no so chana wo ka lesson so ka gan Israel cho ka janang dog wi dok anjen gwa dong de kon tin janang dog wi dok bazen wa raudien wa ka okay 33 bear with me yo person where I did work a wall borrow. Jen guard down queen content. Osgan Israel, sugar janang dog we dog buzzword work a wall borrow. Buzzword of chair tanyana.
lar kot katade kel keneke lar kot katade kel keneke kbazin ware uchala chu Moses kurach ka kunyal joge jei nene jin cho jog iba neititi bozrar kakin ya jak ka ngache ramin in bi jak ka kel dung de go churi jalara ni jin pointu ingachi ha ni choda da ka cha pot jek bo ka ji ka kwiya mo tama an mitaza loidu kuwa nyos chiandu ko ba loidu chu ngache go ka ba posdu chu ramtin tida bo iye endor neni endor neni ko pan ka chu kunyal eloji bi tiebda wa ka jikel ka baji moch ka lang ka chweje jogi de gwani go ichako bijien en waneme michi tiebdu poinde biwa ka kokel ka de ko je kule ngach idi en o ichako pot jek niamdu chieni o ibiwa ka kokel ka go bako chwa ngeike kane dial tin changare wa chu kunyal Moses jogi eneme ladi mi pany anba lat kemin chigoy loy de jek ka ngai ji ka chudu dia tung no ra na cha dal cha na jagon ka tuk ling ni but I hope cha min tot cha long jek tin gwa don lat ka gwa me na ka Moses no cha lar ka bazon wara dia no. Then Moses said to the Lord, see, you say to me, bring up these people, but you yourself have not let me know whom you will send with me. Moses shalar guaman o charai ka kot the jogo kodan o jin pointu shalar no de ne ti de ka kamrar ke de ka no rar no ka jin pointu kini jala den o nga mabine jal kel dung de go ko shalar ba jin no ngi ne chot ka de ka ne cha pod magwa cha nen cha jagwandu bazan wal yok den. Therefore I pray you, if I have found favor in your sight, tung no re cha la ne metaza loidu dia wo take riek moto da ma ko baz wal yok den la gen. Therefore I pray you, if I have found favor in your sight, an lang ne ji en wen ma cha pod jagwandu mulo no ma cha kwai loi ji ko ko che go dong en Moses the te the loi ko but they were quite like what they jago, Japalaka jago quote. No. Labo, if I have found favor in your sight, let me know your ways. Lawan mecha koi loy mecha jakaji. Ke mecha pot mecha jagwandu. Langaneji and o new near dwobdo. Ko de jakulangai. So that I may find favor in your sight. Ko de quite loy de kulejak. De kulejaka de kulejagwandu. Mulo no palm good Moses no de quite lo ide jakokot no. Consider too this nation is your nation. Tit ngai ni jaban wo ne tiba kaneko. Che kodnyal che jogo no. My present shall go with you. Reading shall arabi tiebde bo wakel kaya. Don't again correct translation ban o tiebde ba shall argwan on bi tadatin bo wakel kaya. No, I will give you rest. Kan be moy kangu be moy long. Then he said to him, if your presence does not go with us, labo michi tadu tin micha ba wakel koko. Mweno o shine de je na ngwa me bazan wal bakalian. For how then can it be known that I have found favor in your sight? De kula ngachi di en wena cha pod jak wandu. Ki e cha palaka cha jak wandu. An kan iti labo shi jen Moses kara mani kan iti jal kel kan ba ta cha pot cha je kan wang konel ko cha ga kamrar rei nguka rei ya ga mete gatin. Is it not by your going with us so that
I and your people may be distinguished from all other people who are upon the face of the earth. La bola rejeno chieta du kel ko. And if bine kulo moy ke de ka ne ni kongre wa ke wi mon ken lu. Eta du kel ko. La wenjen la museum la bo ta ko kel ke. Enjen in bigger set apart enjen in bigger nyon ro ka ne to goal. To take a de ka ne ni kong wi mon bazon wel boro dien. The Lord said to Moses, I will also do these things for which you have spoken. Chukunal churai ke Moses ke chwe joga no ken tin chilare ti an baka ladbo. Ko yen puch cha bang cha ke je ke cha kwai loa cha ke je nguka cha ke je wanda. And I have known you by name ke chinga ni chut ke du. Gwa the me cha kon wu joga no Moses pointer wa che pi the gwa long niam kot. Pit the gwa niam kot go me chu kudro me chu kud chul ro. Chu de cha wo chol na je ka mai e pet. Che jalo gwa niam kot la bo pi the gwa. Kwana la re pet yo e go mistake wala ka dong chara wo nyoko lo jurun. Enjen lot chala growth. No. Che pi the gwa niam kot. La bo chara de ti ga long ko kot ka ti ga je ti na ro de ka kot che gur ro de te ga chet kot. Ko che chiang kot che nok. Kwe gur ro me che kot me che ngai fully. Che le gur ro te ga me de loy kot de nyoko yari nyo de chiang kot de ga chu lut da gwa. Ko te le me de loy kot le yare jalien. No. So no Moses and Tame chetega nin ko kot la jul gana yaka all the time. But be ran do ko to go kula ngaji di chano bi chuka bi ko kula lot e chano chi kot loy de be ja ke jek. In other words, enyen gwa de chi Moses chup tin no muluno cha la go ke chankel me che je kan go e chero de ti go long ko da ku kan mo ngana ko nyam ke ma roma la ke ma roma. Point ne wa chwe je kano kod gul ngash ere jale me di de me jale kel gan kod kod gul ngash go ala bo ne duop kod e go de cham kod de jalo de go che je kano che ngash e ngu chala do che chu jien je wa ko nyal wo ti je no gwa di ne nyu ne duop do ko ne bi kula ngash. In other word, go de jen go be cham kod be lot go de obedient ken chang dong go re. No. Moses was aware of his deep need to understand God. Washi Moses je tega ngai murung and go gure go de kon ngai. Ka gur kon go ba kon ide kon ti gur kon o de kon ngai ba ke level madong. Che je kan go me che we ti ga ro de ka kod mor la bo luong kod we ga me re ba na ro de. Me che we re de we del gwe la je ni je la bo yi ni with the more la bo di ni je. In other word, che kut jaga la me yije che ta de che jaga go no la bo che pek de chop mende ko na kula la no la jaga ne je wo me che we je ne che kutu ngai la nyoga ne jaga ro ken jagul ngai no wa che jek che ngai re loy de go en wo Moses go re je en wo de kut de janga je go ka nyu de je ban wo di loy de en wo dong de kut de janga dung do min go gwa me e wo chu ko de chu kam je tiak mi che tiego kut chu kun ala chu kam je tiak but in term chana we mu ku ka ro dam ti and wo Moses take a culture one along to nyu do je ne che take ngai murung ko kut me take de ka ne te dia la take kam ko mi ti ko ro dan gwa de chu kun yal kwana la ro gwa de cho ro nyu je tin ke nyu ni te dia le gai ka na te dia le chalat ka fa ro me ne le be le biere na ro ken te dia le to ke ka de ran kut be de ka ngai tin but ka dong de kon ku be je gwa me wo me cha dit ga Israel me cha ka chol ban won yam kot di de jendang boro wi diok la di de jen boro ke Aaron ke gad ka dang ro ke jen Moses point ne ka dang ke ne ri jendang do ke ne ri jendang boro wi ngwan me chi ka won yam kot chi ka ma cha kot cha ne ne kan I think cha ne je ka Sabbath school no cha kot cha ne ne kan so me lo no ke jen gwa do mo cha ka jo kwa liep ni ngwa me e Moses kara anje ne biku ben tia ka kodo Moses chwe Joshua chwe go dang karo ke we do know no we pam gwa do china do tin ko ku la be pinchet ke por ke jen gwa do mo ala po chi Ellen White kon jo no gang ne glory de ko chene te kon de kon che bo consume jen la ku recover ke por ke jemo
So Molono Chika Willie we palm gonna Joshua 6 days. Kachang borrow the and joke on Nelcha Bengapor. Ray Porgo me chica within taken the presence of God. Kajan Guada dan. Term I use a term which I'll get Ethiopian. May take on a Sabbath school in it. A love an unquestionable experience of God present. Today, Chuck Naja Tiety one is lang in tak and virginity could quote Cheregata, she Peter. May she ye should rode all palm in the Mount of Transfiguration. While the bug Moses in Elijah. Chu Peter and I nigga kill and Guada dan Tenica. Take was mini, take the presence of God, Kajan Guada dan, lava unquestionable presence of God and Janichal Ethiopian. So Moses, you take experience, me chet keno. Che wo but the chip in Nijan Guama to Cotin. You could the nang, we palm and yok. A bigger would take 40 days. While a new tap in about as a tunduk, Matka by quop. Can a Louis de taught a shall, can a Louis de shall come. Can they dear lecture lot, can they dear lecture lot in the door? And why you wage in the island? Kawan dong. Why dong a walk a room can a quote kell. I can 40 days each with him. Charo no 1 yamba and yoke 40 days second. Te where could now wear lung, where interceding, when we intercede can eat each do. Take a kell can a quote back again, Guamish can no more. Take a question one day, I let her con a lot and go, she Moses, each got tea can a quote along. But still, shall con you can go Moses, young what can a quote can a young hash. Meet your con going your lawyer tea and team in an and ngaji miss. Kur Moses Jamako quote. A woman quick Moses Jacko quote. Jaga come Louis the Alab Sham quote. Right? Go. Naji me mechan we wanaka Bible. A wa chi ye shu balat con. Kokoruni. Tung one later. And go Nashi can tell Naka quote. Edug less canalia. Sorry, Edug take a canalia. Coca John Choco Walbaro, Buzzing Dog Den Shella, this is eternal life. So when a man ain't taking the that they may know you, the only true God, and o they can jingash and o jin kot kel karah, couldn't talk. And Jesus Christ, whom you have sent. Can a yeshu creso in Chijak? Janajan and Tama. Take Madorar, a wongai rane, could the wongai ran could, can Jesus. But I don't get a young lawyer down and tell me, okay, to know. Ko, she write called con joke. Me and Nash. Nay, the chet nay, the chet Lucifer. Ke Gwen Jagnick and a jack, and they can quote. Nay can Jesus bo. But a nay miss. Kachang na can quote can Jesus mo tilka take Madorar. And ngayon is right Jesus go quid him or ngayon is right Moses go quid him or make me now don't take Madora. What kind of knowledge of God? Channel jok. Ko me cha con come 10 commandments, chana ke jigane chaka lara ke 10 words. Career dang well. Career to wa kane career to nyul ne chiang kot nyut kane ta kot. Mulono to know God is to live by his character. That is it. Mulono Moses the time was asking for some sort of obedience. Come John 1 John chapter 2 verse 3. 1 John chapter 2 verse 3, if I may read it. Ngay na min chalar gwa me la warga John nyam choka raw buzz in dog den waka buzz in one den makon gulo nyodo ngum nyod ngay gwa me. But 3 shall arane. And hereby we do know that we know him. So we can me and yen do ngay kone neje and wo ngay kone. Yenga and quote. If we keep his commandment. Metit kon roini ke luno obedience in God's word ke kule God character that shows and what we know him. And yen nyo je wo ngay kon quote. Metit kon lueke. Mulono michi kon lueke tit. A changana mangai gwen jeng ni jamo katilo lose ko kot. A changana mangai jagwen jeng ni kamo mani Jesus katilo lose ke Jesus katilo lose ko kot katilo ngas. It is nothing.
Tell you John like con and obedience engine a good Moses je ko che la ro ne go re je no ba kule chieng ba che ba dup kot ba kule los ba kule gor ko ka ba zung wan den che la he that says I know him and keepeth not his commandment is a liar and the truth is not in him ba zung wan den ka jen war ga jon nyam me cho ga ro che la re he that said men ram la je no ne nga je ka che lu kot che ka kap che we ra mo e gwan ka ya ka tu thok me tere de you see ti yin jok den en birana ko lo ka ra de cha kon la do ban dam e Moses e chang ne me che ti ko ka nyen ti ga dan chung mu te ga me je wi jek te ka do je ka ro en go tu le lus me di de long ko ka ne do ko nyal ka ne du ka go ka ne ka ngai no and tell cha kon ti yin go te kon ka ngai ka ko chet ka ngai e ngai Moses ko ka je kamatil kon ngai mo rongo ko are we humble enough rongan wo de ko rodan loy pin Moses me chang ne njera me cha kam luwe ka cha ka rom ne ka tet ka te cha goro ko nyal cha ngut cha ka wejek en wo cha du ko nyal cha ka lo da go ko pu enje ne ba ka ba yor pin te luzu me dit ba cha nyot ka jen gwa dan ba che gur chi Moses lo ne je en wo ba loy ko nyal be yar ka to li de ka ngut ko pa che chang nyone de cha ngai me ne wala bo de kon kun nyal tich ke de kon nyal de kon moy ke much ko me chane je ko tira me ngut kon nyal ba ga lo nga kaf eni mi cha lo che pa me cha ger cha kon moy ke ye ko ke cha lo che pa me cha ger la lo me ring ala much me ba ga kon nyal je ne chi ra mi cher ke Moses che je kan dam cha Moses cha lo de ger cha kam chang ko ko be ngut ko nyal ba ga lo nga kaf ke be roi ni ko nyal ba ga lo nga kaf me kon ba ban ko nyal ban je ti ko ba kon ba loy dan be ger ko ba kon kam yede me bi kon lo re jalen jal ko kon ne chang ane ko nyal pos kon